Для нашей сказки сделаем ежика. Получился. Сейчас мы будем делать медвежонка для нашей новой сказки.